sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intaikan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi. Kabayatan ti income panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak namin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pay ti platok. Kurang ko pay. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Ay, mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen nga agpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ka. Kasangay pa ini manong mo. No kasta, double celebration to nga rod ti mapasamak. Ha? Ay katun iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod tagawid ni daddy iti daytang aldaw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti daytang aldaw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsangsangit kayo kadi? Ay saan iho? Saan? Apay kumabot nga agsangit Nagsuyang abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot yu ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Wan. Naamwak ngamin nga damanin babae jay amaya. Pinagpilik no asino kada kami ti pilyan na. Dayjay. Pinili na ti babae na. Isapi manawan. Kadyak amo no agawid pa dito ay balaywan na sana. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak
manamoy jay amayo. Tsaka mo. Idi na mo, kabaalang paymat. Ngam kadagi tinapalpalabas sa bulan. Kasla jakon kabaalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapuiti sakit na marikrek na. Sumubsobran jay amayo. Kahit yung kanina sinaan ni Daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kaya't amadadaal ti pamilya tayo. Nabayagan ang nadadaal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni Daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni Daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, Mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni Daddy. Ti kayat mi. Kat makita da ka naragsa. Banag asana mapasamat. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni Daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabamkit din di adim tamapantayon. Ang mga nuditay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, Mami? Anya, ni, apay ka no. Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya, ala, partakam nga rudita tamapantan. Uwen, Mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destinwa ni Daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, Mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasalita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, oray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ti aramidan nyo dito, Marisa. Ingkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, Daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay. Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni Mami, Daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamot. Sana nga agawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami ang pamilyam, Daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Aldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Babalin ka di, agawid kayon. Kat iti ka ano man, di ungamdan pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dakailatan nga agiina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang nga rudan tinakabasol. Ngam iso pala ti adaganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto Mami. Agsardong kayong rudong agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa'y Mami. At tinasayat. Iturog mo pa'y. Tapno makay nanaka.
Riingan kanto inton asidagtan iti terminal. Jak mat nga ron makaturo. Pampanunutak di adim. Sigurado nga agor-ura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan, mami. Huwag matkit di ka. Isa man nga ron ti maturog, mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Tiyayan ko. Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya. Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunak lakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin manang. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib kerem ko mati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya. Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idaimay day di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat timot asawa. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tinani. Ada ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay tinaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging kalaangan ijay tibiyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam ti agbalin abaldado. Huston. Panawan nak pa lang. Pangasim. Kaya't ko ti agmaymaysa. Sige, sikati makamo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa ilaan ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko. Anya na ito inanapasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwin. Basol ko ti kastoy napasamak. Nasaya at met ta napanunot mo tinagawid tapno umay mo aywanan ti asawam, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako manang kinapod mo na. Insina ko ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon ken ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni ayan ti mga iwan iti inana. Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag.
Siyak ti makaamo ang mga iwan iti asawa. Agyaman nak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga ipatugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanon ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan kat. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nada pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay tupulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasa ni mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumaasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Ama sursuro ni mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang runaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetirasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa ilang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery ng impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kaming tumanan iti anak to. Santra mapasamak day ta Marisa. Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix. Bay amasul nitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakal tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at trahedya. Pakawanan nak Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ang managing bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikariga sana na maulit pa eh.
pakawanan na ko, Ma'am Marisa. Nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak, tainik kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos, dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo, kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayon dito sa sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakit saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan ang yaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbola manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulaan ni mami manako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasataken ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti dinam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wenmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangay ni Manong Aldrin. Kente anniversary ni ka ni mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro biyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sapay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak dito ayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kandi kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at tawon gaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti kay panagdangdangeg dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ti ikan biyagita ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Gerald.
Ado meten dagiti nanggagak a drama ditoy channel mo. Adda nanggag ko adanda ni kaparehas toy inak istoryaan ita, may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan pateg kabayatan ti kaaddat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak ije Nueva Ecija. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oy Gerald, mayat manen ti isemam ditaa. Asino ti kachachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? Awan ka dagiti imbagam master. Ay, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manen kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta. Okay kayon ken ni Claire? Un master, ammumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manen ken ni Claire. Nasayat mat nga rod ano kasta. Ang umnay, kita di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mike, Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiblaeng ken ka, iti kasta awan to ti pabasulem inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro. Addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Isu nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya, awan si kamet. Sigurado ka. Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si congressman. Siyempre Ay, kunak nga Rod nga addan sa manen inaramid na. Isu nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre met O anya, o may kakadi, Daphne? Wan ko maang. Adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga agturungan dayjay ditoy. O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Wingag paiso, Daphne. Ibagam, tamapan tayo pa'y mangan. Sakay dumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga numakadisturbo kami pa'y iti-date yo. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita. Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan, punutin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko! Apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarupam? Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kinachikboy mo iti panangted mo kanya karagita asabong kan chocolate? Ay, kwa, sweetheart, dengganak ko mamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam ka di manen asaan mo nga ay ayatan dagita a babae? Ibagam ka di manen a pastime mula ang ida? Kat siyak ti pudno nga ay ayatan? Claire? Kasta ka dilatan ka na yun, Gerald? Amom ka di amasaksakitahan ak unay?
Sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang. No namin ano kan a pinakawan. Madudugon ay ti pusok. Gapo iti kastangar aramidam. Maumuma paikit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dadagiti gundaway nga aga pa kami. Ngam, kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay, kat nasaya at ngarod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw nga agkalaysa. Saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanhag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal itilo. No ti panangituloy mo itilo, mabalinlat na, ba't nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa. Kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayaw. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. Inchat ko ni Claire. Ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan na kas iti sigod tinobiyag. Kanayon nagidi ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidag. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. Adagayang pus na. 2 hours ago. Ha? Adadamat iti bitch. Ni. Asino ngay dagito'y kakadwana? Awan mo't itiladawan ni Daphne. Jak mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring songbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat-ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. Adda nga minsaan ana plano nga outing mi kadagiti batch ko iti college. Medyo nakapsot ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakadwam? Adda ka di amok? Awan. Ngam amamuda ka. Ngamin, makit kita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di? Adun sa mo ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom. Ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald. Saan akaskan ka anya? Kan may saan akas ka dagiti kachachat mo ababai, analakalaang amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kachachat ko. Inpamaysa kon ti atensyon ko kan ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklangarudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumat nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala,
Sige nga, Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami nga minan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan anad ka. I love you. Nasayaat mo ta si Mangpot kan, Gerald. At na napatag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim, ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami, ket plano min ti agkalay sa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kun mauray ti panagbalbalyo mo, Gerald. Claire, awan kamin kin ni Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Pat yan ako kumamat, pang-asim. Jack amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysayat siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jack kayat. Jack umanugot ng agsinata. Sikat ay ayatak. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumagten apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro, ket yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't siguron ti maibagam. Ngamin. Namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan na kumamot. Pang-asim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Taknusul nitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamot. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan bes. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. No kasta, sika nga rod at talaga ti love na. Diyak amo Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas na kay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya ngay ti amom, bes. Ang mga nupod numat ang nagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. Wen paliiwam, bes. Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. Wen, apay. Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo ka di nga ag-travel ta abroad. Ijay tang ag-celebrity may kanam nga anibersaryo ti ayan ayat ta. Anya apet sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak iti opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit tamat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasud ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti panag-travel ta, sweetheart.
Will you marry me? Gerald? Un, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanya. Tapno masulnitak dagiti ado ang nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mo ti panagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ang makaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sata. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman akmat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumot ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaan ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugita manen, para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya daytoyen nga inararamid mo. Kunak man, no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itiinyawag mo idi kanyak. Nanang, Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalaysa ti anak da. nanang. Tulungan da ko ma. Jak amo teramidak. Mariribukan ako unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel kat nga roda parikot. Nanang, Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. anya, ang nanang, sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniya. Ay, kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunem no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti planom, Gerald. Jak amo Claire. Mariribukan ako nay. Siguro. Talagang aging kalaangan dito iti love story ta, Gerald. Ha? Husto mat siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat kan impateg kamat iti kastaunay. Panagkunak. Awan mat siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Agam Claire. Jak ay ayatan day di a babae. Sikat ay ayatak. Diyak kayat asyak ti agbalin a rason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, ma Claire. Sorry. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasat. Isungakluan ang tanti amin. Saan? Si Katay ayatak.
Iso asi ka nga ron ti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti pa nagsublik, Claire. Agsubli ak nga agsubli. Orno sa klag ti may papan ka na kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalaysam ni Sylvia. Gaputa day ta ti rumbang. Panunutam ti trabaho. Dagdag kala pa kaibaba inam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pahing nasakit. Masapul nga ikalaysam tinasikugam. Agyaman ak ta pinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When tadagulit kamot ngamin. Kat, kumusta ka matan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat si kapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pam nga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pangibagaam iti dayta. Katsi ka. Kumusta ka matan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko amakita dagiti pos mo. Agyaman na ka. Gapota oray kas jay tinapasamak ka data. Kat dinak in black. Wino in unfriend. Awan mo ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasat. Siguro, adomat ten ti agar-aram ken kanya. Adomat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Ken ado dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pa nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da, ang awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidak. Masaksakitanak. Maragsakan akparagan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta. Ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyak. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramidek. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga daklaang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatag, aging gatong palbihag. Juan Miss F. Inkasar ko ni Sylvia. Gaputa saan kano akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin, ngam saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmat kayat ti maidarom kan maikat iti trabahok, tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit, kalpasan ti panagkalay sami, naalisan ni Sylvia. Ngam naamuak nga ingagara nagayam nga iparagrag, gaputa di na kano kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa kan kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kano ni Claire, nga uray saan met apudno. Gapo iti dayta, jakon agaw awid ijay balay. Nagabangak laangan iti apartment ko. At least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat adumdumngag. Aging galaangan dito'y Miss F.
Tuy pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald. Mariknak ti panagbabawim. Nasakit ti agbabawi, ngem naladawan ti amin. Awanen maaramidam pay. Alakit pakawanem ti bagim pagayam ko. Patsyak nga inot tumatlaeng a makaginawa ka. Awan ti karbangan ti asino man amang husga ken ka. Taamin tayo kat managbasol. Justo ti mangukom kada tayo amin. Dayawan ka gaputan na amiris mo tinagbasulam. Kasta talaga ti biyag. Nasken nga awatem dagiti mabalin a mapasamak. Adda kasukat ti basol. Pakawanem nga rod ti bagim kat ornosem ti pamilya a binukal mo. Alakastan pagayam, Gerald. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Joyce. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami ang nagkalaysa, ngam adamay sa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti patag ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya matanda ti inluto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalin mo alutuan? Ah? Ay kwa, pasensya ka kuman. Diya ko nakapan ijay talipapa itay. Tapno gumatang itilutwak asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi ti inlutok manen ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinaimas asidaan. Nagpigsa nga min titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby ang mapan gumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, tasi ka tinapan gimatang. Nagado nga'y pagpagam! Sumartang ka man! Inton kuan ipuruwak ko di tarupam da ito'y natangain lutong. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo may bayag ti panagden nami. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek ngamin ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakil ti anak ko, abo ulat ta ti pamilya mi. Wan, si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka. Sika. Kasla saan ka amasyan iti bagim.
Salbag di kas na biyag! Ah, Jason, anya ka din dahil ang araramidam. Anya ka matan. Apeng agbutak ka matan iti usar. Ay! Di na bibiyangan! Bibiyang mo na dadalag amin nga usar. Usar ko na ito amin! Anya? Usar ko amin! Tiyata dito boarding house! Abal! Ada yung pundar mo? Anya ka din dahil ang ipagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't kong aramitin. Tawan bukod mo pundar. Anya man di aramitin, awan bibiyang mo! Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itata na usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din dahil ang aramidam. Apay akasta ka matan. Panunutom kumamot ati anak ta. Agungungat ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutong ti anak ta. Bigbigat. Jaketi ado asaw. Amo majaketi kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaan. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka. Awan matan ti rabi asaan ka nakainom nga agawid. Mariribukan ak no anya ti parikot mo. Panawan nak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat as sumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagan. Jason! Kasarsarita ka! Agsubli ka ditoy! Jason! Aglablaba ka ba, Joyce? Balasang kao. Wan tata. Ubaw-bampay na ita anak mo. Apay, awan ni G-Sound. Aday dya nagtata. Nabartak ngamin asim mangput idirabi. Iso aday dyan. Nakaturo pa ilang. Anya? Ay, una yan. Ti klase na ita nga ama. Ay, Joyce. Pasensya kan iti na ito nga ibagakan ka. Wan? Ha? Kanayon ko nga may namanggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awa mo makagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya makitkita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itigasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang ti agsakripisyaw ken agan anos kada kayo adwa. Agasam, mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni G-Sound, adda di tangag barbartag. Intun sumangpait, bukawan nakapay. Ibagbagakken ka na. Kasayaatan nga aramidam kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di ana imbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na ka mat ipatpatag. Di na kakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Ay, gusto ka iti da itang imbagam, friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manen. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bugkawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pay ka di nga at dapay ti mas worse nga aramiden na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan apadakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet. Ken nadiskarte ka iti biyag. Anyate ko nam? Pumanaw ka? Ket kadwang ti anak ta? Wan, Jason. Pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makitak. Awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata.
Jak amuno anya ti makagapong. No apay akanayon nakapasakitan. Day tati paglaingam, ag drama. Dulamin nga mo. No pumanaw kayo, alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsublyan pay. Anya? Ti ko nam lapdan kay ti papano mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan kay to nasakit ti ulok. Anya? Ala! Pumanaw kayon! Siyak pa ti mangirwar kadagiti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagpagak? Ay, saan? No imbagam a pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Tapno mom, saan kayo napatag kanyak? Anya? Siya akong ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayon. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lang asyan iti anakyo. Ay, wen nga rod, friend. Nagturad maten anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pa eh. Wen nga rod. Jak impagarup apay-payson na timbaga na nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mita friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason. Patibkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta friend. Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang nga inaramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, nagalas ti ugali day tiyay nga ama ti anak mo. Awanan bain. Bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pag nga asim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo, di mon supyan. Nalabosan ti kastangar aramidan na kada kayo. Husto kumamatan di manu atawan anagan anus ka iti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang? Gaputain karik iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya kon sumyan. Agyaman ak no kastanak ko. Ti bagim kan ti anak mulatan ti panunutem. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mat na nagkasar? Wala na. Iso amanipod ita. Agtrabaho ka. Para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangruking agmaymaysa. Ngam nasaysaya atan na ita. Naululimak ti panunot mo. Mapanggap mo tag subli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko. Ha? Di ka matanagan iti anak mo, tada kami kanina ng timakam mo, ha? Agyaman ak unay manong. Awanan yaman na. Iso na lang, tay karim kada kami, adi mon sub-sublian day jay at Jason. Saanin manong? Ikarik day ta. Di kagbalil na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakankuan na. Nasakit para kada kami ang pamilya, makastater aramidin na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ninanang kan ka. Tibagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasayaat mo tayo nagsubli ka friend. One friend, nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na, agyaman ak unay Melanie. Agyaman ak atalaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na. Ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanin ang mapasamak day ta? Apay kasta ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga rin ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa nga min sweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam. Pautangan ka pa'y langa. Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam.
Aging ga ka di ita kat awan latta ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Jakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok amabailak daytoy. Ay, wana. Pudno dayta. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Tima ko na a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Men, ani. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amariknam akas lamarigligatan ka. Ngam intun agangay, mairwam kanto. Tandaan am dayta, friend. Una yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Kan, agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak namin, friend. Sayang ti aldaw. Unay kan aya, friend. Ngam panunutam kumamot ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an na yan. Ay na, kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngam, mairwam kanto, friend. Idead na ni Jason, si kalat tamot ti mga aywan iti bagim. Isong awan nagdumaan na ita nga awanan day a tao. Joyce, Jason, kumusta ka? okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin na bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayem mo. Ngem, awan nakaibaga kanyak no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngem binilin ko amin agagayem kan akin am-am mo kanya. Asaan da nga ibagakan ka na sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamlabusak itikan ka. Pulos ajak imparik na napatag kayo nga aginak kanyak. Ha? Ngem, manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin ang bidot ko. Kumusta gam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dino man ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangtad iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligaan amangtad no di mo kayat. Addakan ka dayta. Pagyamanak no suportaran. Ngam no saan? Okay lang. Nasabat ko ni Jason EJ Town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti kunana, friend. Nang kumusta? Ngam, ay na. Patsyam day ta, kumusta? Amangan kit dimot numaasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon tinagbiag asiksika-laeng. Kan sikalaang timang supsuporta iti anak yo. Kabaalam mat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day a tao. Unay kan. Saan mo't, friend? No iti, kasta unay ti panang ipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipata mon amamin pinsan day a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naaddaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pay, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo.